Fiko ya, sana bir şey soracağım. Canım. Şimdi sen mahalledeki bütün kedileri tanıyorsun. Beyaz kediyi ailesi sokağa mı atmış? Tabii. Bak Gerçekten. Tabii. kendi Kendi çocuğu. çocuğunu Bizim siteye bırakıp kaçmışlar yani. bırakmış gitmiş. İnanmıyorum ya. Her şeyi biliyorsun ha. Biz de deriniz. Sokakta yaşayamaz, onun da bir evi olsun. Sen bir seslen istersen. Sahip sesleniyorum, sahip çıkalım. Sokaklarda yatıyor. Ki böyle evcil hayvanını sokağa atanlar için söylemek istediğin bir şey var mı? Belanızı ver. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz sizler.